So, willkommen zurück bei Resident Evil Zero. Ich hab jetzt in der Zwischenzeit die ganzen Items zammdrung. Und oamol gespeichert. Und da ich halt vorgestern nimmer gespielt hab, fang ich jetzt halt von vorn da an. Also Folgendes. Legen wir erst einmal den Schmarrn da weg. Das brauchen wir jetzt auch nicht. Dann tauschen wir das aus. Und das. So, da hab ich mir e schöne Heilungsstraße hergebaut. Mit insgesamt fünf Heilungen. Sollte reichen. Und der Billy nimmt da lieber mal was mit. Und dann geht's ab zum Tyrant. Wo ich echt froh bin, wenn ich den jetzt hinter mir hab. Weil ich hab den letztes Mal nach dem Speichern schon einmal probiert. Da hab ich viel zu viel Munition braucht. Und das kann ich mir nicht leisten. Ich muss den so munitionssparend wie möglich platt machen. Das muss doch möglich sein. Ich hoffe, dass da nicht wieder so ein blöder Frosch kommt. Na, zum Glück. I'll check it out. Okay. Das ist auf Angriff. Naja. Die wird das schon schaukeln. Ich spiel mir derweil mit dem da unten. Was ich bei dem so nervig find, das ist, wenn er auf einen zuspringt und er erwischt einen. Der Billy braucht so lang zum Aufstehen. Bis dahin steht er schon wieder vor mir und haut schon das nächste Mal zu. Ah, Bastard. Ach, geh, Mann. Oh, das war knapp. So, jetzt hi. Ja. Ja, der Munitionsverbrauch is akzeptabel. Recht viel besser werren mer die wahrscheinlich net schaffen kennen. Rebecca hat sich net gerührt, also schätz ich mal, werd die die Zombies do mal platt gemacht haben. Ja. Ich hab übrigens letztes Mal noch, ja, mindestens 2 Minuten gebraucht, bis ich endlich mal die Munition aufgeklaubt hab. Die Napalmgranaten oder was das waren. Bis ich dann gemerkt hab, dass ich seitlich hingehen muss. Also von der Türe aus. Also unterhalb vom Bett praktisch. Das nächste Mal weiß ich's jetzt. Na, da geht's net aus. Ich geh jetzt erscht mal zurück zum Speichern, weil das is mir zu blöd, weil net, dass da noch irgendwas schief geht jetzt und dann darf ich gegen den Deppen dann nochmal antreten. Da hab ich so gar keine Lust drauf. Und du hast da schön alles kaputt gemacht, Rebecca? Okay. Komm. Braves Mädchen, brav. Dann mer eh gleich mal wieder tauschen, und zwar So, dann will ich gleich mal die Munition aufklauben. Tagebuch des Werkleiters. Boah, da lebt ja noch einer. Rebecca, hast wieder net gscheit gearbeitet. Mei, oh mei. Elite-Einheiten sind aa nimmer das, was sie mal waren. So, die Gondel hält wieder Strom. Aber Moment einmal. Moment, Moment, Moment. Der Billy muss da gegen zu viel Zombie-Gschwerl antreten. Dass mer das lieber anders machen. Machen mer kompletten Waffentausch. Rebecca. Dann steig mal da rein, Süße. Her damit. Säure brauchen wir. So. Aber bevor ich da jetzt noch irgendwas mach, geh ich schnell zurück zum Speichern. Weil wie ich das erste Mal durchgespielt hab, da hab ich beim Gabelstapler ist ja so ein blöder Luch gekommen, so einer da. Und die Rebecca war oben und der hat einfach am Billy weggezogen und dann war der Billy gleich tot. Und dann hab ich den Tyrant auch nochmal machen müssen. Und da hab ich wirklich nicht die geringste Lust drauf. Na, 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 da wird gespeichert. Ist ja zum Glück kein so ein mächtiger Umweg jetzt. Ja, wollen wir. Hoppala. So, das blöde Froschvieh ist auch wieder weg gewesen. Wunderbar. So, Billy. Die dun mer mol markieren bloß. Weil ich brauch jetzt noch ko Heilung net. Vielleicht brauchen mer se gar nimmer. Naja, immer noch fünf, na, vier Heilungen hab ich noch oben liegen. Komplettheilungen. So. Ja, du Lurch, du. So. Und an derer Stell mach ich jetzt nochmal en Cut. Bis zum nächsten Part. Ciao, ciao.